Thwi kosom, o mama. Hello, hwnkhe lamsugo norokno taisa ani kwtal vlog o bahai tong norok kha khaio kaham no tongnai hinwi. Hwnkhe ang tabuk khe dibor o vlog start khaio, hwnkhe norok jotono no dibor kaham, hwnkhe ang tabuk khe mai mui songna naio, tam tam mui songnai norokno joto phunuknai, sarik jora tam tam khainai norokno joto phunuknai. Hwnkhe abo khe babu beraina phaio chini nogo. Hwnkhe tabuk ang mai mui songna nai tongo, hwnkhe norokno phunuknai hinwi vlog start khaikha, hwnkhe sarik jora twi norokno tam tam khainai joto phunuknai, hwnkhe naitokni jesa, hwnkhe thok phunukgano tam mui songna nai. Hwnkhe ko soyabin, alu, motor khai songnai ang tabuk. Thango jang thai tong ai. Abo khai ombo darani kukui. Ombo. Thango jang thai tong ai. Ang mami songano. Hwnkhe thok dugana karai tung baikha. O bisna ko naila. Eko thok tungkha, hwnkhe piyaj rwgana. Chalo. O, kandi, kandi. Jira kisa rwnai. Berma rok rwjalak, aboni bagwi. Sutwi bo kwthang se rwna nai. Ang tabuk motor nini. Motor. Ani bwsano twlang thana naikha berainani bagwi. Mango, mango, mango bathai. Thaichuk, thaichuk. I mango thaichuk. I goja, ulo goja khai chanai. I mun, mun o khai chanai. I, kai mami songbai norokno phunuknai, hwnkhe tamo tamo khainai. Tini kisa kaisa manwi phunuknai norokno, hwnkhe norok kisa choya sak naidi, norok kisa chajak hwnkhe ba last e naibe video no chajak hwnkhe ba like khaidi, share khaidi, hwnkhe tai subscribe kisa khai kwlangdi, hwnkhe tai ani logi bo kam thanjaya tini chwng gilama kam khainai. Bo kamo thanjaya nokni kamrok kisa khailainai, hwnkhe norokno phunugwi tongnai, hwnkhe norok choya sak nai tongdi, tam tam khainai, hwnkhe nai tongdi, enjoy khaidi naiwi. Ani mui tai waisa khulugwi naigrana. Puri sobjini mui hwnkhe songo tini ang. Wngtongno sido bo khaijakya motorno. Ang khe songkha direct. Momono naigana ta motor. Tikhlai bai phunuk si ano norokno. Norok bisi boring nangjak ano. Mui bwtwi rwi mun khanai di ani. Mui rok munui tikhlai bai kha tabuk khe twi tukunai, twi tukubai malai sinai norok bai. Twi tukui phaiwi ani bwsano Maggi songwi charwi tongo, mai khe chaya bo je omo hai manwi rok simi chamung rok simi chao, torwi maya ram mani naigadi. Asta kera mungsuka mai chayani bagwi. Nodi kinaro aram khe berai lai tongo chwng. Sal thana nai khe andar wngkha. Oi, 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 oi. Mula kore aswk lai, oi. Chair rok dol sakai ma salai tongo. E ma sai phunuk. Ang masra ringya. Kon moti na. Ang ma masaya. Thangka. Chini koisijak khatar khe masa nungo no. Sikala rok masa layo. Ha? Tambo. Naidi dol bangmani berelai no thango ta. Chakumara jom thaisa thaisa. Sabo jak chakumara. Norok sabo sabo chakumara painai paina phaidi. Hello guys, sarik kaham. Tabukhai sarikni yakung yakrok sui, mami rok songbaikha, mami rok songwi tongo, iko mui songwi tongo. Mui songbaikha iko sejna bai alu songkha, tini sarigo hwnkhe tai kunu mui kwrwi hwnkhe obo simino songkha ang, sejna alu tomato khaiwi mui borok songkha ta hwnkhe. Tabuk hwnkhe ani yak thik yak chai ani o yaisi kongsa motogwi tongkha, obono tabuk ang, obono ang tabuk ingko khainai. Thwi khibinai, thwi hamya khibinai phugwi. Pura tamjani aswk motokha, miya horo thumanliya. Tini bo thwi manglak, oboni bagwi tabuk ang ingko khainai, ri kaisa nang todi. To, to, ri ro. Om bai khanai ang. Khagano, akhe sang ramnai. Tight khe khanai. Tok khudung ro. Pa, je ma togo, thiyano. To, to, suji ro. Taro, suji, suji, suji. O, bili ni khigo tola ro dak tei. Hol, hol, tagi ro phungnai. O, bile, bile. O, bile to. Suji bai phugwi. Jaga se ma togo. Ayo. Thui. Thui, thui. Thui. Ni ri phai bai ri ra ra. Kon, aya nang, ayang mai se. Ndoro. Ma, thwi thwi kanai. Au, ma tongmani aise. Omo, naikha thwi. Thwi se bwswk kusom. Korai. Ani kwrwi MB. Tana di. Tai waisa ma khaisinai motok ma hamya ko. Lorgan to. O mama. Thwi hamya. Thwi kosom. O mama. Ayo, ayo. O ma, ma tongmani. O ma, ma togo. O ma, naigidi. Ayo. Oh. Norokni bo motok hwnkhe, yaisi rok motok hwnkhe, ahai khe phugwi khibidi hwnkhe no hamwi thango, naidi. Thwi, thwi hamya khibi ri bai kha sotonwi Thwi hamya khibikha hwnkhe hamwi thango. Eko ani hamkha tabuk kom wngkha. Oma. Hor kaham norok jotono no.